Oh my god. Woo! Geese and Goose. Let's go. What's a loot, mate? What? No! Say your letters are! Say your letters are! Say your letters are! No way, dude! Skull Trooper! Oh, shit! Fuck up, guy! Thank you! Oh! Dude, Season Goose! Tere tulemast Season Goose, rahvas! Battle Pass Promise! 50 Battlestari. Oh my god, rahvas. Oh, oh. Mis see veel on? Regal Wave. Oh my god. Saangi Lama DJ. Oh, see on nice. DJ Lama. DJ Yonder on ta nimi. Upadi. See on nice. Ma ostan Battle Passi kohe. Ja uus suuke ka. What? Battle Pass, here we come. Ja me saime vist tasuta mingi palju tajerit, me saime tasuta. Tajer 6 oleme. Ja siin on see Lama. Siin on tema. Ja Battle Pass siis need. Okei. Oh, see on nice. Graffiti 100 viibaki. Oh, oh god. Mis item shopis on by the way? Okei, siin on nüüd seda asjad siis. Gunshow. Okei, igatahes. Made with the battle pass. Made with the battle pass. Tukene glider. Pikniku glider. Samas see laheb. Mulle meeldib. Siin on nagu mingi kookis. Seal on veel mingi asjad peal. Okei, järgmine. Järgmine, opa, see on lahe icon, see on lahe, see icon. See on icon, noh. Ja see on siis see emoji. Ja küll, see on lahe, mulle meedib see. Siin on kõik need emoji, need, mitte nende kohti emojid. 40 emojid ühes selles loading screenis. Ja siis see on see Land of Saar, mida me nägime Loot Lake'is. Ma olen Loot Lake'i saare väga excited. Tahaksin otsa ka minna. Siis see veel on. Press play and floss like a boss. Mis asi see on? Squeaky clean. Mis asi see on? A pet? What? Peti tulidki või? Mida nendega teha saab? Mida saab petidega teha? Kas see lihtsalt backpack või... Oh, vaadake seda koera! Oh, see läheb selle Yanderiga kokku. See on nice. Seda pilti ma olen näinud varem. See on ka glider siis. See... Jah, see on normaalne glider. Ja... Oh my god! See on lahe. See on tõesti lahe. Oh, see on default skin. Laama kostüümis. Okei. Järgmine, okei, see on icon, see on loading screen. Ja, sest DJ Yonderist. See on 100 viibaki. Tomato. Tomateid saad visata või? Siis see on kirves. See on mingi... Running man! See tuligi või? Järgmine, Fireflies. Ja siis tuleb Llama de Muertos. Lama tuu Mertos, okei. Waveform, see läheb tegelikult kokku isegi Sparkle Specialistiga, ma arvan. Aga ka Lama Yonderiga. See on nice. Siin on kuulid ja... Kas see on haud? See on päris huvitav. Glider. Ja järgmine. Järjekordne Pet Scales. Draakoni moodi tegelane. Ja siis siin on ka sõike loading screen, mida ma olen ka. Ma olen sellist pilti ka veel näinud. Nii vaatame, see on it's go time. Ma saan aru.
It's now or right now. Ja mulle ei meeldi väga see skin. Mulle astus väga ei meeldi. Nää, aga okei. Järgmine. Jämblik. Loading screen. Ma seda pilti ka näin. See on tegelikult suht vana pilt, aga päris kena loading screen. Ja ma ei saa rõikagi music. Kas seda muusikat saab lasta lobby muusikaks või? Ma ei tea. Ma kaks siis mängida ka seda. Ooooooo! Ma olen tahtnud endale alati backblingiks tiibu, mida mul ei ole veel siia maani ja Tire 55 ma saan need lõpuks ometi. Need lähevad Black Knightiga. Oh! Need lähevad Black Knightiga väga hästi kokku. Kohe tuleb järjekordne emote, mille jaoks ma olen ka päris hyped. Nii et 3, 2, 1, let's go! Wow! Okei, sobib. Järgmine loading screen, oppa, seda ma olen ka näinud. Väga palju loading screen on siin praegu, mida ma olen näinud. Ja mis see on? Ka päris lahe see. Trail, see on nahkhiire trail. Vampiir! See on nagu, kas ei tundu, et see on nagu muinasjutuline natukene see battle pass? Nagu, räägime siin nagu sellest punamütsikese sarnast tegelast ka ja nüüd on nagu vampiir. Okei, nii järgmine, järjekordne pet. Ja järjekordne Dracul Scales, see oli keegi, mida ajutati ta rosat värvi. Koeraga oli sama lugu. Fancy Tomato. Saab ka visata vä? Ja see on siis Dusk loading screen. Ja... Seda ma tahan! Seda gliderit ma tahan! Seda gliderit ma tahan, mees! Seda gliderit ma tahan. Nahkiire! No selle nimi Swarm, aga see on samas ka nahkiire sarnane. Skull Trooper. Skull Trooperit oli ka seal treileris näha, aga siis täpselt, et Skull Trooper tuleb tagasi item shopi, kui Halloween tuleb. Mul on suke tunne, et tuleb. Ja trail. Astudes see on nagu season 5, nagu oli see. Season 5 Ragnaroki trail. Aga okei. Ja siis see on jälle, see on Tomato Heads. Aga mis ta nimi on? Nightshade. See on nagu siis suke... Okei, sobib. Ja mis see on? Nice cape. Jaa, me oleme jõudnud juba lõppu. Ja see on Bonesy. Järjekordne Bonesy. Ja järjekordne Music OG Remix. Ja kohe näeme ka Tire 100, milleks ma olen päris hyped. Ja nüüd järjekordne emote tuleb kohe. Pum! See meeldib mulle! See on nice, mulle meeldib see. See emote mulle lihtsalt meeldib. Ja järjekordne pet, see on jälle Scales. Ja Dire ja see on siis kes? Libahunt. Oh my god, Libahunt. Oskad valida, mis värvi sa tahad teda või? Saab, eks ole? Oho, see on Libahunt. Haige! Jau, what's up? See oli minu reaktsioon, rahva. Season 6 Battle Passile. Ja nagu te näete, siis seal on see lendav saar. Täpselt nii, aga enam seda loot lake'is ei ole. Ja miks? Sest et see liigub mapi peal ringi. Hakkab liikuma. Ja nüüd see on loot lake'ist ära läinud ja... Ei jõudnud teha sellest videot, kus ma oleks sinna läinud. Aga see on ikkagi alle saime mitte loot lake'is. Et mis siin ikka? Teeme siin võidu. Solo. Ja asetus ma Black Knight ei kasuta, proovime kasuta ikkagi season 6 skin. Näiteks DJ Yonderit või siis teda, ma võtan tema praegu Calamity on ta nimi vist, Calamity. Ja Black Blingiks ma paneksin selle, sama, tegelikult paneme Petty. See on Petty tulidki, siis Fortnite, mis on see sõsa kui oodatud tulevad. Aga kõdes, mina ja Bonesy, lähme Fortnite maailma nüüd seiklema ja loodetavasti saame Victory Royali. Isegi rohkem võibolla kui Tiltadisse, on olnud küll nii, et Tiltadisse läheb vähem kui sinna saarele, kus on üks maja. Nagu te näete, see tuli väga palju inimesi. Ma pakku mingi 20 inimest tuli siia praegu. Ja siin on chess, aga teeks on inimene kõrval. Oh no. Siin ei ole relva, kõik lihtsalt lendavad ringi, otsivad looti.
siin tõesti enam relva ei ole üle. Tundub, et kõik on ära võetud. Okei, siin on tõesti kõik võetud, mu suuke tunne. Bonesy, ma arvan, et meil pole mõtet siin enam olla. Ja ma lähen siin minema. Kuhu me läheme nüüd? Ma olen võtta seda drifti ja kao minema lihtsalt. Ma olen siin juba päris kaua õhus olnud. Ane. Kobe! Kobe! Ei tea, kas see töötas. Oh my god! Kus sa niimoodi saab pihta mulle? Ma olen minema sest, ma ei saa siin enam olla. No. Ma teab, et keegi on siin too. What? What? Mis sinuga juhtus? Peter tuleb ka keegi ja tuleb tõesti päris mitu inimest kohe. Oh my god! Ressursse. What? Sorry. Tule, kas siin on veel üks tüüp või? Vaat üles see kuule! Mida sa teed? Kuule! Miks sa üles ei vaata? Mitte kunagi! Hei! Kas see on bot või? Ei ole kui niimoodi. Mõned real defaultid tõesti on olemas veel. Mõned real defaultid veel eksisteerivad siin Fortnite'is. Vaat. Yes, väga hea.
Oh my god. Mul vedas. Oh! Siit ma alla kukkuda aida. What? Lõpuks ometi, Jesus Christ, kui kamas aega võitis nüüd selle.